Shut the F up. Yes, my friend, she likes it. She gave me the first kiss. Thank you, Simran. Bye, I love you. Take care. Oh my God. Well, Batman, you have to understand, I fly Delta One at all times. Eh? I fly Delta One at all times. Mi nuh waan fly Delta, 'cause dem seh, yuh remember the show name Delta Flight 21 down? Oh, what, mi nuh waan go pon a Delta, 'cause dem seh Delta 219 down. Mi waan go pon United because mi live a United States of America. Mi a spend mi money inna mi country. Yo, mi hate Batman. Yo. Cassie a laugh when she talk her fuckery dem, yeah. Mi waan she sit down in the first class. A first class. Oh, Jesus. What seat yuh get? Mi can't read it. Rica Joseph down there. Mi get a seat by myself. Seat here, one seat by myself. Seat right here. So plate empty. So girl, that's how we get the first class. What type of aircraft? Let me see the aircraft. It's first class. It's first class. You don't need to know. It's first class. Is it a 737-800? Eh? Is it, look on the top right there and see what kind of plane. What plane? What the model of the plane? What, the book? Yeah, mi see it. Pinky, Pinky, what kind of homework yuh give mi fi go do, man? Just lift up the something yuh see, just so yuh know, and see what kind of plane it is. America, Air Jamaica, Air Jamaica, Air Jamaica. But Batman, you're in first class, you don't have a Mi seh Air Jamaica argument done. We are don't prepare my brains, Pinky. It's Air Jamaica, I'm a traveler. This is first class, right? It's first class at Air Jamaica. This is first class, right? It is. All right, thank you so much. It's first class at Air Jamaica. This is my Hi. It's a bit, how are you? Disgusting. I can't stand it sometimes. It's a pain in the ass. Yeah. It's a pain in the ass. He doesn't look like that. What aircraft it is? What model? It's an Embraer 175. Oh, it's an Embraer. Okay, thank you. Yeah. Foreign plane. Would you like anything to drink? No, I got my orange juice. Thank you. It's Embraer. Embraer don't have no first class. Yeah, I know. I know. Thank you. Ask him if he, would you like a beer or a mixed drink? No, you can't give him those things. He can't control it. He's mental. He's mental. He's PTSD. He's mental. Batman, Embraer don't have first. No, Embraer don't have the first class. Go away. Yuh know, your woman tell mi seh first class. What yuh want mi do? Mi nuh haffi work with it, so. So it's one seat on each aisle going down on the left, and there's two to three seats on the right. Come kiss. All right, see dem here pon the left, see dem here pon the left, Pinky, see dem here pon the left, Pinky, and see dem here pon the right, Pinky. See it there, Pinky. Right, see? It's first class, so don't be sour. It's just an ordinary domestic aircraft. Well, mi nuh know, 'cause mi never go pon dem plane yet. Mi go pon American, Air Jamaica. Air Jamaica, mi tek come here. Yo. Pinky, don't fuck with mi. Yuh know mi know mi flight dem. Yeah. Yuh know your niece know her flight dem. Come on, yuh know plane and dem something deh. Yuh know yuh nuh fi come to mi with dem, because mi know all a dem something deh. Nuh bother throw mi and mek a fool a myself. Mi nah look. Poker face, move your bloodclaat. The plane. Oh, yuh open the window. Oh, yuh open the window, Pinky. At first, mi a come in. Take your time and open. You can't do that. They're doubled. Oh, one on. Mi think it can open. Hey Siri. Hey Siri. Open the window. Siri know when a danger. Pinky, weh yuh lock yuh seat belt? Look at the left and the right. You see the stuff, the two strings. Pull them together and make sure it get a click. But it nah come over here, so it's short. It can't go over here, so. But man, you're not in a car. You're in the aircraft. Mi nuh have no plane, mi have a car. You have to stop this. Mi don't have no plane, mi have a car, so mi know fi lock a car seat belt, mi nuh know fi lock a plane seat belt. Yuh can't blame mi. Yuh couldn't blame mi, Pinky. Dem soft. Nah. A tour mi a go tour, 'cause mi feel like a hot gyal. Like a mi alone nuh wanna play, gyal. I can lie down, I can lie down, I can lie down anywhere I want, lie down, 'cause I don't feel it. But that's a skin out stuff, man. I feel like a boss bitch. Feel like a what? Boss bitch. Mi seh mek dat plane deh ever full now. Mek dat plane deh ever bloodclaat full now. Mi a go pink one later, dat a pink one business. And dem a mek a fool a demself because mi know, mi know, and Pinky know, mi know, mi know. Right, Pinky? Right, mi niece. So anybody want put pon pink one, put pon pink one, dat a food or pink one business, not mine. Oh. I don't care. How we a cook? Rice and peas. Mi seh one big bloodclaat first class pon di empty plane. Di plane empty? Yeah, dem want mek yuh think dem a give mi di first class, Pinky. Yuh hear dat? Dem nuh want mi deh too far, dem can't reach. Why? 'Cause yuh a Trump daughter? Mi want see inna di cockpit. Yuh can ask di pilot to give dat little small view, yuh know. Mi want see inna di cockpit. Dem deh pretty though. Mi, dat's why mi know mi coulda turn pilot, mi love, 'cause too much button deh round deh so. Kubo. Kubutton, Pinky, kubutton. I check kubutton. Kubutton. Mi coulda go deh so. Too much button. When mi want di flight attendant ask mi why mi so frightened, mi tell her seh it's my first time traveling. Mi want tell her seh it's my first time traveling. Yuh want tell dem seh yuh first time traveling? Yeah, but, Pinky, later mi a lock up mi phone. Mi nuh want flash di plane. Mi a turn on mi airplane mode. Dem about fi move from di gate? Yeah, later. Alright, safe flight.